Mewn byd lle mae bob clic yn cyfri, mae gweledigaeth yma I helpu roi'ch cwmni chi ar y map. Da ni yn creu fideos bron iawn bob diwrnod o'r wsos yn defnyddio y dechnoleg ddiweddara I gael y llun gorau. O briodasa I farchnata, hyfforddi I gofnodi digwyddiad arbennig. Mae yna rhywbeth I bawb. Felly, os da chi eisiau deud rhywbeth, be am ddefnyddio fideo I wneud hynny? A wedyn rhannu fo, fel DVD, Blu-ray, ar YouTube, gyrru link, drwy Facebook, Twitter, LinkedIn, MySpace.